Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang nasuha. Asa rabbukum ayukaffiru ankum sayyiatikum. Semoga Tuhan kamu akan menghapuskan daripada kamu akan segala keburukan, kesalahan kamu. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Supaya Tuhan kamu memasukkan kamu ke dalam surga-surga yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai. Yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah. Pada hari di mana Allah tidak menghinakan, tidak menimpakan kehinaan kepada para nabinya. Dan mereka orang-orang yang mengikutinya. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim. Nur cahaya mereka memancar menerangi di hadapan mereka dan di sebelah kanan mereka. Yaqulun, seraya mereka berkata, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana
Wahai Tuhan kami, sempurnakanlah oleh-Mu bagi kami akan nur kami dan ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Engkau, ya Allah, Maha berkuasa atas segala sesuatu. Allahumma ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan terimalah, ya Allah, taubat kami. Sesungguhnya Engkau Maha menerima taubat, lagi Maha mengasihani. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah lagi sekali kita dapat bersua bagi meneruskan kajian kita terhadap ayat-ayat yang berkaitan erat dengan kehidupan kita di dunia. Tentu diharapkan apa yang kita telah, sedang, dan akan kita pelajari akan menjadi pembimbing, penunjuk jalan bagi kita semua. Karena apa yang kita pelajari sesuatu yang pasti benar adanya, yakni firman Allah Subhanahu wa taala. Dan jikalau sekiranya apa yang kita pelajari salah, sudah barang pasti kesalahannya bukan terletak kepada objek yang kita pelajari, yakni Al-Qur'annya, tapi kesalahannya, punca kesalahan yakni karena kelemahan diri kita dalam memahami firman Allah yang suci tersebut. Tentu bila kita menyadari seperti ini, istighfar, istiqamah dalam istighfar, memohon pengampunan kepada Allah, hatta ketika kita sedang atau selepas mengkaji firman-Nya, melakukan suruhannya, meninggalkan larangannya, sesuatu yang tidak boleh kita tinggalkan. Jangan sekali-kali keinginan kita untuk beristighfar kepada Allah hanya kerana kita merasa terlanjur melakukan kesalahan. Saya ulangi, janganlah kita punya keinginan untuk istighfar hanya kerana kita merasa terlanjur melakukan kesalahan. Tetapi
marilah kita rajin beristighfar. Walaupun kita selepas melakukan suruhannya, selepas meninggalkan larangannya, bahkan semasa dan selepas kita mengkaji firman-firman-Nya. Mungkin pertanyaannya, mungkinkah orang berdosa, melakukan kesalahan, sedangkan dia sedang atau baru saja melakukan suruhannya? Jawabannya hampir dapat dipastikan pasti. Jangan lupa, pada siri lepas saya telah menyampaikan, punca dosa ada 3. Saya tidak perlu mengulangi lagi. Kita berdosa pada Allah Subhanahu Wa Taala berpunca daripada 3 sebab. Secara ringkas, sebab yang pertama karena kita meninggalkan suruhan, itu pasti. Yang kedua, sebab kerana kita melanggar larangan, itu jelas. Yang ketiga inilah yang sering orang tidak sedar. Punca dosa yang ketiga kerana kita melakukan suruhannya. Kita berdosa kerana kita melakukan suruhannya. Apabila, ada syaratnya, apabila 1, kita taksir dalam melakukannya. Cuai, dosa. Atau kita melakukan suruhannya, tapi ada pada diri kita, hati kita, riak, sum'ah, ujub. Dosa lagi. Atau kita melakukan dalam usaha keinginan kita untuk melakukan suruhannya, yang tentunya ia benda yang baik, malangnya apa yang kita lakukan, yang kita fikir baik itu bukan perbuatan yang dia suruh. Dan kita tidak tahu. Kita fikir itu suruhan, karena baik. Bahasa yang jamaah biasa kena, namanya bid'ah. Ini yang ketiga, inilah yang sering orang tidak merasa berdosa. Hanya merasa berdosa bila perintahnya ditinggalkan. Ya itu wajarlah, itu biasa. Pasti. Hanya merasa berdosa bila larangan Allah dilanggar. Jelas. Tapi nampaknya keimanan kita bila hanya membuat kita sedar berdosa bila tinggal suruhan, tarkul ma'murat, ataupun fi'lul manhiyat, itu iman kita boleh katakan masih biasa-biasa saja. Ya, iman standard lah. Bila kita ingin meningkatkan iman kita, iman semakin meningkat, dia pun akan merasa berdosa dan sesungguhnya mohon ampun pada Allah. Sungguh pun baru melakukan suruhan, karena boleh jadi ketika ia melakukan suruhannya ada taksir. Melebihi dari yang disuruh, yang dibenarkan,
atau kurang dari yang sepatutnya. Sementara sedang kita mampu melakukan dengan sempurna. Atau tadi, karena ada riya. Nah, disitulah kalau kita paham seperti ini, maknanya melazimkan istighfar, melazimkan bertaubat dalam hidup ini sesuatu yang mesti dilakukan. Satu kemestian, satu kepastian. Tidak boleh ditunda-tunda, tidak boleh ditangguh-tangguh. Merasa bersalah hari ini, baru akan bertaubat minggu depan. Taubat daripada kesalahan, perintah agama yang tidak boleh ditunda-tunda. Ia termasuk perintah agama yang mesti dilakukan dengan segera. Kalaupun orang itu berdosa hari ini, kemudian bertaubat minggu depan, bulan depan, dan jika sekiranya dosanya diampunkan sekalipun, dosa yang dilakukan hari ini yang sebulan lepas diampunkan, ia masih berdosa. Saya ulangi, jika orang berdosa hari ini, lalu bertaubat bulan depan atau tahun depan, jika sekiranya dosa yang telah dilakukan setahun yang lalu diampunkan sekalipun, ia masih berdosa. Apa dosanya? Takhirut taubah. Dosa karena ia menangguhkan taubat. Melambat-lambatkan bertaubat itu dosa tersendiri. Sehingga ada istilah at-taubatu minat taubat. Begitu kata Ibnu Qayyim dan juga ulama-ulama lain. Menangguhkan suatu perbuatan yang Allah tidak benarkan kita menangguhkannya dalam melakukannya, itu satu kesalahan tersendiri. Nah, sampai di sini, kenapa saya berucap agak panjang nih? Karena ayat yang kita nak pelajari hari ini, yakni ayat yang ke-7. Muka surat 36, tolong dilihat. Muka surat 36, ayat yang ke-7. Ayat itu menceritakan tentang sikap yang buruk dan tercela yang sering dilakukan oleh seseorang dalam hidup. Apa dia? Suka menangguh-nangguhkan bertaubat. Bertaubatnya itu sendiri adalah perbuatan yang baik. Tapi kebiasaan menangguh-nangguh, menunda-nunda, nantilah, hingga mungkin dah dekat nak habis masa bertaubat, baru bertaubat lagi lah. Perbuatan yang sangat-sangat dilarang oleh agama. Melakukan dosa dilarang. Bertaubat daripada dosa disuruh. Melambat-lambatkan bertaubat dilarang lagi. Ini ayat dia. Mari kita kaji ayat yang ke-7, muka surat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن
walalladzina yamutuna wa hum kuffar. Ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Surah An-Nisa ayat 18. Walaisatit taubatu, dan bukanlah taubat itu, atau tidak dikatakan bertaubat, atau bertaubat yang tidak diterima. Maksudnya, jamaah boleh pilih mana? Tidak dikatakan sebagai bertaubat. Bukanlah itu yang aku maksudkan taubat, kata Allah. Dan bila kamu bertaubat seperti itu, aku tak terima. Allahu Akbar. Bertaubat tapi tak dikatakan bertaubat. Bertaubat tapi Allah tolak. Allahu Akbar. Macam mana ya Allah? Engkau suruh kami bertaubat. Kami bertaubat, engkau tolak pula. Kalau kita tanya begitu, Allah tanya, ya. Aku tolak kerana ini. Yang pertama, lilladzina ya'maluna sayyi'at. Bagi orang-orang yang melakukan, sentiasa melakukan sayyi'at, itu bukan satu tu. Sayyi'at tu jamak. Menunjukkan bahawa dosa kesalahan yang dilakukan ini sudah terhimpun banyak. Ya'malun pula fi'il mudhari. Maknanya buat salah bukan sekali dua. Dahlah banyak kali melakukannya. Berulang kali pula sehingga dosanya terhimpun banyak. Minta maaf orang ni semasa punya peluang, masih sehat, masih muda. Ibaratnya dia punya hobi. Orang lain ada hobi, sukalah mengumpulkan stamp. Stamp collector. Ini apa lagi? Suka, ya orang kaya mungkin sukalah koleksi kereta. Ini orang pelik. Ini suka mengumpulkan dosa. Dosa kolektor dipanggil. Sehingga jumlah dosanya dari segi kuantiti banyak. Mungkin dari segi kualiti dosa pun dosa termasuk dosa-dosa besar je, bukan yang kecil. Hatta sehingga idza hadara ahadahumul maut, sehingga apabila datang kepada seseorang daripada mereka itu kematian, bukan hadara al-mautu ahadahum. Tengok, maf'ul bihnya letak depan. Ahada itu maf'ul bih, al-maut letak belakang. Itu ada makna tersendiri. Memberi makna satu di antaranya bahawa kepastian itu pasti menemui mereka. Kematian itu pasti. Saya ulangi, kematian itu suatu yang pasti menemui mereka. Jadi, supaya orang ini mengambil berat tentang keniscayaan kematiannya. Kepastian kematiannya. Bila dah dekat ajal, baru dia kata, qala inni tubtul an. Ya Allah, sekarang aku bertaubat. Tengok. Ini punca pertama. Bahaya menangguh-nangguhkan bertaubat. Sehingga hampir habis. Ini belum mati ini. Ini masih hidup. Dia kata ini tubtul an ini bukan setelah masuk pindah ke alam barzah. Masih di dunia. Tapi masa
yang Allah peruntukkan untuk dia hidup di dunia, ya, injury time ke apa namanya, wallahu a'lam lah. Itu satu. Yang kedua, ini akibat menunda-nunda ni. Tangguh-tangguh. Walalladzina yamutuna wa hum kuffar. Dan juga tidak dikatakan taubat. Dan juga termasuk taubat yang aku tolak. Atau termasuk orang yang langsung tidak terhapus dosanya. Karena tidak ada taubat. Siapa? Dan juga tidaklah tahu orang-orang yang mereka mati. Wahum kuffarun, dalam keadaan mereka orang-orang kafir. Ini lebih lambat lagi ini. Langsung tak dan yang kedua ini. Golongan pertama tadi, dan di hujung masa di mana menurut Allah sudah habis, sudah tamat tempoh taubat. Di mana letak orang ini? Ulaika a'tadna lahum adaban alima. Orang-orang itulah kami sediakan bagi mereka azab yang sangat-sangat pedih. Jemaah sekalian, karena ayat ini yang kita sampai ini kaitannya, yakni di bawah tajuk arti kehidupan. Jadi kita hanya akan menjelaskannya kaitan taubat dengan kehidupan, ya. Atau tentang syarat-syarat taubat, modul taubat, itu cerita lain, ya. Jadi jangan salah faham, ya. Saya coba sebenarnya berdaya upaya, karena ayat ini di bawah katakanlah tajuk arti kehidupan, jadi kita kaitkan dengan al-hayat. Kalau ada ayat lain katalah dikaitkan dengan tafakur, ya khas dari aspek tafakurnya saja. Kalau ayat itu ayat hukum hakam, ya dijelaskan dari aspek hukum hakamnya. Bila ayat itu di bawah kajian akidah, ya dikaji dari aspek akidahnya. Begitulah. Jadi bukan di sekali. Jadi jika tidak ada nanti katalah penjelasan dari aspek syariahnya, dari aspek syarat-syaratnya, ya maklumlah kerana memang kita tidak mengkaji dari aspek itu. Kita kaji daripada aspek kita kaitkan dengan arti kehidupan. Hakikatul hayatid dunia. Jamaah sekalian, kenapa taubat perintah yang mesti dilakukan dengan segera, dan kenapa dalam hidup ini taubat sesuatu yang hendaklah dilazimkan, sentiasa dilakukan setiap saat dan ketikanya. Itulah. Sehingga dalam kehidupan ini boleh dikatakan tidak ada waktu. Ibaratnya tidak ada waktu sesaat pun, melainkan mesti diisi dengan istighfar. Begitu maksud. Kenapa? Kita sedang apa pun, kenapa kewajiban taubat ini tetap jalan? Kalau solat kan tunggu waktu. Solat yang menjadi rukun Islam itu pun tidak setiap saat, tunggulah waktu. Macam sekarang, apa solat wajib yang mesti kita lakukan sekarang ini, saat ini? Tak ada. Tunggulah nanti. Puasa, tunggulah nanti. Kalau ada pun puasa sunat kan, puasa yang wajib. Tunggulah Ramadan nanti. Haji, sekali seumur hidup. Ada masa-masanya. Tapi taubat, Allah tak kata, tunggu ya, sekarang belum tiba masa untuk taubat ya. Tunggu nanti bila sudah tiba taubat ramai-ramai.
Sekarang belum tiba waktunya. Mana? Solat perlukan tempat. Mengambil kira masa, tempat. Haji, Masya Allah. Kena mengambil kira masanya bila, tempatnya mana. Tak boleh kan kita pergi haji, suka hati kita ikut. Ya, rasanya tahun ni saya tak sempat. Bulan Zulhijjah saya tak sempat pergi haji lah. Saya nak pilih bulan Safar lah, lengang sikit. Saya nak pergi haji bulan Jumadil Ula. Wah, itu lengang tu. Di Arafah tak ada orang. Bolehlah ambil lari lagi. Mana ada? Saya nak pergi haji, tak nak pergi ke Makkah lah, jauh sangat lah. Lagi pula tak cantik pemandangan. Padang pasir. Saya nak tukar tempat lah. Tak boleh. Masanya, tempatnya dah ditetapkan. Tapi taubat ada. Ada dalam Al-Quran ke hadis Nabi. Walaupun paling palsu sekalipun. Taubat itu masanya Allah telah tetapkan. Yakni hari apa, jam berapa, bila, tempatnya pun kena tunggu dulu. Kalau kita belum berada di tempat yang disuruh bertaubat, tak payah taubat dulu. Tunggu. Tak ada. Tak kenal tempat, tak kenal masa. Masalahnya kenapa begitu? Kenapa begitu erat sekali dengan kehidupan kita di dunia? Jamaah sekalian. Fa'inal ghalib fi bani Adam annahum ashaba khotoya wa atham. Telah kita ketahui dan kita telah yakini bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan anak Adam, yakni kita, makhluk yang ashabul khotoya wal atham. Makhluk Allah yang sentiasa bersalah dan berdosa. Pertama, kita yakin seyakinnya Allah sendiri yang kata, Nabi sendiri yang beritahu bahawa anak Adam ni makhluk ashabu khotoya. Paling pandai buat dosa dan salah. Bahkan macam itulah fitrahnya. Illa man asamahullahu azza wa jalla. Kecuali anak cucu Adam yang Allah jaga, yang Allah lindungi, Allah bagi ismah ke atas mereka. Ya, contohnya para nabi, para rasul, itu bebaslah pada dosa. Tentu dosa yang menjejaskan keimanan mereka ya. Sungguh pun para nabi pun mereka masih disuruh Allah untuk bertaubat, istighfar. Nabi SAW itu satu hari tak kurang daripada 7 kali. Rasulullah tak kurang daripada 70 kali istighfar. Allahumma ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu istighfar Nabi ya. Yang dikata Nabi istighfar 70 kali, kadang-kadang 100 tu istighfar Nabi bunyi dia Allahumma ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ampunkanlah kesalahan aku. Terjemahan bebas, terimalah taubatku. Sesungguhnya engkau ni maha menerima taubat lagi maha mengasihan. Itu Rasulullah. Yang jelas-jelas maksum. Bahawa anak Adam ini yakni makhluk pendosa. Pendosa. Tak kenal tempat, tak kenal masa. Pagi, petang, siang, malam buat dosa. Di pasar buat dosa, di jalan buat dosa, masa shopping buat dosa, minta maaf. Sedang belajar di bilik usrah pun berdosa. Di masjid itu buat dosa. Iya, bulan Ramadan, siangnya puasa, di masjid lakukan dosa. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in tawwabun, kan kata Nabi. Ya, anak Adam itu yakni khata'.
Memanglah pelaku dosa. Dan sebaik-baik orang yang buat salah dosa itu bertaubat. Begitu kata Nabi. Dalam hadis Tirmizi, hadis Tirmizi yang dinilai hasan oleh Nasir Albani. Jadi adakah kalau itu, bila kita dalam hidup ini melakukan dosa, itu dianggap satu celaan? Hakikatnya belum tercela. Karena memang manusia itu dicipta sebagai makhluk yang berdosa. Saya ulangi. Ini agak hati-hati memahami ya. Manusia itu makhluk yang dicipta oleh Allah memang punya bakat berdosa. Punya bakat berdosa. Sehingga bila manusia anak Adam itu berdosa dalam hidupnya, semata-mata karena ia terlanjur buat dosa, hakikatnya belum menjadi makhluk yang tercela. Ya. Dia makhluk yang tercela bila ia berdosa kemudian tidak bertaubat. Itu tercela. Bahkan kalau gunakan bahasa yang ekstrim, ya mas sekalian, kelebihan manusia ini dibanding makhluk yang lain justru karena manusia ini makhluk yang punya potensial buat dosa. Justru di situ kelebihan dia. Makhluk yang punya peluang untuk selalu buat salah, makhluk yang punya bakat untuk sebuah dosa, justru disitulah kelebihan manusia berbanding yang lain. Kenapa saya katakan begitu? Dalam hadis Muslim, daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, coba pahami betul-betul ayat ini. Baginda Nabi bersabda, "Walladzi nafsi biyadih." Demi zat yang jiwaku berada di genggaman tangannya. Mana Nabi bersumpah dengan Allah. Bila seorang Nabi bersumpah dengan nama Allah, ketika nak menyampaikan sesuatu yang nak sampaikan itu mesti perkara yang amat-amat penting. Perlu diambil kira, diperhatikan oleh setiap kita umatnya. Apa Nabi kata? Laulam tudnibu la dhahaballahu bikum. Hei kamu manusia, laulam tudnibu, kalaulah kamu ni tak pernah buat dosa. Mulai pada bayi, balik sampai sekarang umur 40, umur 50, umur 60, tak pernah buat dosa walaupun sekali. Macam malaikat lah. Bersih tak buat dosa. Apa Nabi kata? La dhahaballahu bikum. Pasti Allah akan matikan kamu semua. Allah akan hilangkan kamu. Karena kalau kamu ni tak reti buat dosa, buat apa Allah cipta kita? Allah sudah punya makhluk yang tak reti buat dosa, namanya malaikat. Sudah ada makhluk yang Allah cipta tak reti buat dosa, namanya malaikat. Buat apa makhluk lain yang sifatnya sama? So itu kalaulah kamu ini tak pernah buat dosa, la dhahaballahu bikum. Allah akan hapuskan, akan matikan kamu semuanya. Ya Rasul, kalau kita semua dihapuskan, lalu siapa lagi? Ya la ja'a wa la ja'a biqaumin yudnibun. Pasti Allah akan datangkan, Allah akan ciptakan makhluk lain, kaum lain selain kamu. Yudnibun. Yang ada bakat berdosa, yang ada potensial berdosa, yang ada kelemahan sehingga dia buat salah. Fayastaghfirunallah. Lalu mereka mohon ampun, bertaubat kepada Allah. Fayaghfirulahum. Lalu Allah ampunkan mereka. Tengok. Inilah hadis Muslim. Jadi kalau kita fahami dari sudut yang agak ekstrim lah jemaah sekalian. Justru kelebihan kita berbanding malaikat itu, kita ini ada
bakat buat dosa. Di situ kelebihannya. Takkan itu kelebihan. Habis malaikat tak buat dosa, lagilah hebat. Kalau malaikat lebih hebat daripada kita kerana malaikat ni tak pernah berdosa, bagaimana kalau kita semuanya ingin cita-cita macam malaikat tak buat dosa? Kalau semua kita ingin jadi macam malaikat tak berdosa, apa yang berlaku? Berdasarkan hadis Nabi. Nabi kata, Allah akan matikan kamu semuanya. Mana kamu, Allah tak perlukan makhluk macam kamu yang tak buat dosa, kerana Allah sudah punya makhluk yang tak reti buat dosa, yakni malaikat. Sebab itu Allah cipta kamu berbeza sama sekali dengan malaikat. Buat dosa. Kemudian dia bermohon ampun dan ini menariknya. Ini bermakna dalam kehidupan selagi kita masih hidup di jamaah sekalian, manusia yang baik, ini saya simpulkan untuk sementara, manusia yang baik, anak Adam yang baik, bukan manusia yang tak pernah buat dosa. Bukan. Saya ulangi. Manusia yang baik, menurut Allah, bukan manusia, bukan orang yang tak pernah buat dosa. Kerana tidak ada manusia, tidak ada orang yang tak pernah buat dosa. Dan itu sudah diprogramkan oleh Allah. Dan memang begitulah sifat penciptaan kita. Tetapi manusia yang baik, orang yang baik, yakni orang yang mau bertaubat bila berdosa. Itulah manusia yang baik. Manusia yang baik bukan manusia yang tak pernah buat salah. Karena memang tidak ada manusia yang tak pernah salah. Tetapi manusia yang baik adalah manusia yang mau memperbetulkan kesalahannya. Orang yang baik bukan orang yang tak pernah buat dosa. Tak pernah buat maksiat. Karena tidak ada manusia yang tak pernah buat maksiat. Sebaliknya manusia yang baik, orang yang mau bertaubat bila melakukan maksiat. Allahu Akbar. Kenapa ya? Ini khas untuk manusia yang sekalian. Allah suka tengok malaikat. Ya, suka malaikat. Pastilah Allah ridha pada malaikatnya kerana mereka ni tak buat dosa, ridhalah. Bagus. Patuh. Tak pernah kata tidak. Istilahnya lah malaikat ni suruh duduk-duduk, suruh berdiri-berdiri, suruh diam-diam, suruh cakap-cakap. Dah macam tu lah. Patut sami'na wa ta'na. Allah suka. Tapi mahabbah Allah kepada kita, ridha Allah pada kita, bukan terletak pada aspek itu. Bukan. Allah suka malaikat kerana dia tak ada dosa. Betul. Tapi Allah suka kita, menyukai manusia sebagai hambanya. Apakah kerana kita tak buat dosa? Tidak. Tidak. Karena tidak ada orang yang tak buat dosa. Kalau ada orang tak buat dosa, semua tak buat dosa. Nabi kata, kita ditukar dengan makhluk lain. Ridha Allah pada kita justru bukan kerana kita ni tak pernah buat dosa, tapi kita mau bertaubat bila berdosa. Kesediaan kita, iltizam kita untuk terus mohon ampun, mohon ampun, mohon ampun. Itulah kenapa Allah suka kita. Jika manusia dikatakan setiap saat berdosa, maka bertaubat pun adalah setiap saat. Menunda taubat bagi dosa hari ini hingga minggu depan, 1 minggu sudah banyak dosanya. Dosa A, dosa B, dosa C, sudah masuk dah dosa M. Dah sampai dosa M, baru bertobat bagi dosa A. Habis macam mana B, C, D-nya? Penundaan. Menunda keinginan untuk bertaubat bagi satu-satu dosa
maknanya dalam masa penundaan itu sudah bertambah-tambah dosanya. Sehingga kalau dia bertaubat pun, dan mungkin diampun hanya dosa yang pertama mungkin. Atau pertama yang kedua boleh jadi. Penangguhan itu sendiri. Inilah hubungan taubat dengan kehidupan. Selagi kita masih hidup, maknanya kita pasti buat dosa. Bila satu hari katakanlah 10 kali buat dosa, maka satu hari jugalah kita 10 kali bertaubat. Bila setiap saat melakukan kesalahan, maka setiap saatlah kewajiban bertaubat. Bila setiap jam buat dosa, maka setiap jamlah kita wajib. So erat sekali hubungan taubat dengan kehidupan. Selagi nyawa masih ada, selagi kita masih boleh bernafas, tarik nafas, hembus nafas, Allah Akbar. Mungkin dosa mata, dosa kaki, dosa anggota, dan yang sering tidak disedari, nih, dosa ada dalam hati. Ya. Mungkin merasa tak puas hati dengan ketetapan Allah. Mungkin merasa Allah macam kurang sayangnya kepada dirinya. Wah, dia dah jadi orang baik. Bahkan kalau bagi orang-orang yang sangat tinggi imannya sebenarnya, al-ghaflatu an zikrillah. Bila hati ini lupa ingat Allah, itu pun dosa yang berat baginya. Hati kita tidak boleh melupakan Allah. Bila hati itu lupa Allah, bagi orang yang imannya, makamnya sudah tinggi, itu anggap dosa. Itu dah. Oh. Jadi mereka berdosa, mereka merasa berdosa bukan karena mereka mencuri. Dosa mencuri dah lama ditinggal dah. Dosa menipu dah lama ditinggal. Dosa mengumpat, dah lama pencen. Tapi apabila dosa-dosa ini sudah lama ditinggal, kemudian ia bebas daripada dosa, belum tentu. Karena bagi mereka, bila hati lupa Allah, sesat dosa itu. Iya. Bahkan ada yang lebih tinggi lagi, subhanallah, itu mungkin ya orang yang sudah sangat terlatih ya. Kehilangan kelezatan beribadah. Itu baginya dah dosa. Kehilangan kelezatan beribadah. Beribadah pada Allah itu sesuatu yang lezat, yang nikmat. Sehingga dapat merasakan kelezatan ubudiyah. Selama ini dia merasakan, tiba-tiba macam mana saat itu, dia tidak merasa lezat beribadah. Bagi orang yang seperti itu, itu sudah dosa. Mungkin menangis-nangis, mohon ampun. Paham ya? Ini hadisnya. Jadi kalau Allah ridha pada malaikat karena malaikat ini tak punya dosa, jangan fikir Allah suka kita karena kita tak pernah buat dosa. Tidak. Allah sayang pada kita justru karena kita ini sering buat dosa, tapi juga selalu bertaubat. Asalnya tidak berdosa karena belum buat dosa. Kemudian berbuat dosa, berdosa. Kemudian bertaubat, hilang dosanya. Itulah kita. Itulah kita. Yang Allah kata, taubatlah, taubatlah, taubatlah. Jangan tunggu. Tangguh. Tunda. Yang bak kata ayat yang ke-18 surah An-Nisa yang kita pelajari, nanti kalau kamu suka-suka menunda taubat, kamu fikir nantilah, aku tak akan terima. Sampai satu saat, bila malakul maut sudah dekat dengan kamu, barulah aku taubat. Tak. Siang kamu jumpa aku, membawa dosa yang tidak sedikit. Ma'iyadzubillah. Ini sifat kita. Kita dicipta oleh Allah sebagai makhluk hidup itu memang berbeza dengan para malaikat. Hadis yang lain yang dikatakan oleh Imam At-Tabrani.
Saya kutipkan dari kitab Al-Mu'jamul Kabir yang dikarang oleh Imam At-Tabrani. Hadis ini dinilai sahih oleh Nasir Al-Albani daripada Abdullah bin Abbas. Beliau berkata, Nabi bersabda, "Ma min abdin mu'minin illa walahu dambun ya'taduhul fatyana ba'dal fatyan." Ya'taduhul fainah, bukan fatyan. Ya'taduhul fainata ba'dal fainah. Nabi bersabda, tidaklah seorang Muslim itu melainkan padanya terdapat dosa yang selalu dilakukan. Waktu demi waktu, masa demi masa. Ya, langganan buat dosa yang sama, ulang lagi banyak. Ya'taduhul fainah ba'dal fainah. Ulang itu sama. Ada jenis orang manusia mukmin macam itu. Biasanya suka mengulang-ulangi dosa yang sama. Buat lagi. Itu buat lagi. Au dzambun huwa muqimun alaihi la yufarriquhu hatta yufarriq. Atau ada pula seorang mukmin yang ada dosa pada dirinya, menetap pada dirinya. Dah mukim dah. Dosa itu dah mukim. Sebati dengan dirinya. Wa iyadzubillah. Yang tadi diulang. Macam membiasakan. Istiqomah dalam berdosa. Ada lagi dosa yang mukimun. Nah, ini kita kena cakna ya sekalian ya. Iyalah, saya ini masih hidup. Lalu Allah suruh bertaubat. Dan taubat itu ya ini pasti karena dosa. Sedangkan aku ini pasti berdosa. Dosa pula kata Nabi, ada dosa yang orang itu suka mengulang-ulangi. Dosa diulang lagi. Apa ya dosa yang aku sering lakukan berkali-kali? Tuh. Yang kedua kata Nabi, ada dosa yang huwa muqimun alaihi la yufariquhu hatta yufariq. Dosa yang telah menetap, melekat, bermukim. Istilah Nabi, mukim dalam diri orang itu. Tak pernah musafir. Tak pernah renggang. Tak pernah berpisah dengan orang tersebut. Kecuali orang tersebut ingin memisahkan dirinya. Nah itu, Nabi tak beritahu kita dosa apa. Sebab mungkin setiap manusia berbeza. Sukalah melakukan dosa, membiasakan dosa ini. B, suka membiasakan dosa yang itu pula. C, mungkin ada dosa yang mukim dirinya yang lama, dosa itu dah melekat lah. Setiap kita dalam muhasabah, cari dan cari. Innal mu'mina khuliqa muftanan. Kata Nabi. Karena sesungguhnya orang mukmin itu dicipta oleh Allah sebagai makhluk yang sering diuji. Manusia adalah makhluk yang Allah cipta sebagai makhluk yang muftanan. Sering, selalu diuji. Malaikat tak ada. Jadi kalau malaikat itu makhluk yang mulia, iya, karena memang tak pernah diuji dan tak dosa. Tapi adakah kita mulia karena kita tak ada ujian dan kita tak dosa? Bukan. Lain. Kemuliaan yang Allah berikan pada kita sebabnya berbeza dengan kemuliaan yang Allah berikan pada malaikatnya. Kita ini makhluk muftanan, diuji. Selepas diuji-uji pula, tawaban. Wah, kita pun bertaubat. Yang kedua, taubat. Nasiyan, manusia ini dicipta oleh Allah sebagai makhluk pelupa. Malaikat tak lupa. Kita pelupa. Idza dzukira dzakar. Tapi bagusnya pula, walaupun kita ini masuk pelupa, bila diingatkan, segera ingat. Wah, itu cantiknya. Jadi kita bukan makhluk yang tak pernah lupa, bukan makhluk yang tak pernah dosa, bukan makhluk yang tak pernah diuji, bukan.
Itu bukan kita. Artinya tidak ada manusia yang tak pernah diuji, tak pernah lupa, tak pernah berdosa, tak pernah tak ada. Dan itu memang kehendak Allah seperti itu. Jadi bila kita ni akan dimuliakan oleh Allah? Bila kita ni akan diridai oleh Allah? Kalaulah kita ni diciptakan oleh Allah, makhluk seperti itu. Ya Allah, bila engkau nak ridai kami, nak suka kami, nak sayang kami dalam hidup dunia dan akhirat? Bila engkau dah ciptakan kami, macam itu keadaannya. Sentiasa diuji, berdosa, pelupa, selalu buat salah. Kalaulah engkau cipta kami macam itu, sifat semula jadi, ya Allah, lalu bilalah engkau ni nak menyayangi kami? Macam mana kami berusaha untuk menjadi makhluk yang kau cintai? Jawab Allah, senang. Oh, kalau kamu ingin jadi makhlukku yang aku sayangi, hidupmu senang di dunia dan juga di akhirat, taubatlah. Masya Allah. Taubatlah. Taubat itulah yang akan mengangkat darjah kamu. Betul. Bila kamu berdosa, kamu akan turun. Hubud namanya. Tapi bila kamu bertaubat kembali kepada aku, kamu akan naik semula. Bahkan kamu akan naik lebih tinggi, ke makom yang lebih tinggi. Dengan sebab taubatmu, daripada dosamu, sebelum makommu lebih tinggi daripada makommu sebelum kamu melakukan dosa. Saya ulangi. Ini saya pernah saya katakan di mana-mana di jam saya. Karena itu kesimpulan yang saya fahami untuk mudah saya ingat. Manusia yang bertaubat, orang yang bertaubat daripada dosanya, oleh Allah diangkat ke makom yang lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia melakukan dosa. Saya ulangi. Makom seseorang yang bertaubat dari dosanya itu lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Katakanlah kita sebelum berdosa, sebelum melakukan satu dosa, kita berada katakanlah pada tingkatan 3. 1, 2, 3, 4, 5. Kan bertingkat-tingkat kan darajat. Makom kita di sisi Allah ni kan tak sama ya mas sekalian. Ada yang sangat dekat dengan Allah. Ya para nabi mesti dekatlah di dunia, di akhirat. Sahabat dekat dengan Allah. Yang imannya, amalnya kurang, ya jauh sikitlah dengan Allah. Makin kurang, makin jauh. Orang yang kafir, ya jauh makomnya. Makomnya ya. Sehingga bila jauh, rahmat yang Allah diberikan kepadanya itu tak ada lah. Laknat mungkin. Ini yang masukkan makom. Katalah ini untuk memudahkan penjelasan. Makom kita sebelum buat maksiat di tingkat ketiga. Katakanlah. Bila kita terlanjur melakukan maksiat, makom kita jatuh. Jatuhnya mas kan. Ke debu. Karena dosanya banyak dan besar, jatuh. Sekarang hanya pada makom yang tingkatan yang pertama saja. Bawah sekali. Tingkat 1. Nasib belum sampai apa namanya yang ground dia. Nasib belum sampai ke B1, B2, B3 sampai menjunam. Sekarang berada pada tingkat 1. Tadi tingkat 3 dah. Jatuh karena dosa. Jatuhnya itu dalam bahasa agama dipanggil hubud. Jatuh. Boom. Kita pun lah sekarang makom saya sudah jatuh. Di bawah sekali. Baru tingkat 1. Tempoh hari saya di tingkat 3. Allah bagi kita keinginan, kemampuan,
penyesalan ada. Dengan penyesalan yang ada, keinginan yang kuat, diberi kekuatan untuk naik semula, namanya taubat. Kalau satu aku ingin taubat, sebab Allah kata tubu, tubu, tubu. Bertaubatlah, jangan tunda-tunda, jangan tunda. Oh, sekarang juga taubat. Ya tentu taubatan nasuha itu cerita lain ya, taubatan nasuha itu pelajaran yang lain, macam-macam. Taubat, naik. Bila orang tu taubat, mana kembali ya. Taubat itu maknanya balik. Daripada tingkat 1, kita naik. Nah, naiknya kita, keinginan kita untuk naik itu namanya taubat. Naik. Bila kita dah sampai pada tingkat 3, karena kita asalnya berada tingkat 3, maknanya dosa kita dah terampun. Dosa yang kita lakukan tadi dah terampun karena kita sudah berada di tingkat 3 semula. Faham? Kita berarti tingkat 3. Dah tak ada dosa lagi lah sebab yang kita lakukan tu dah. Tapi ingat, Allah ni bukan hanya tawab. Menerima taubat. Tapi Allah juga Rahim. Tawwabur Rahim. Dengan sifat tawabnya, Allah ampunkan dosa kita sehingga kita naik daripada tingkat 1, tingkat 3 semula. Adakah setakat itu kesan daripada taubat? Tidak. Allah kata, oleh kerana kamu mau bertaubat, mau kembali ke tempat asal kamu di tingkat 3, sekarang ke tingkat 3 dah, kesediaan kamu, kesungguhan kamu untuk kembali itu aku hargai. Aku hargai. Penghargaan pertamaku, aku ampunkan dosa kamu. Sekarang kamu dah tak dosa-dosa. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Tapi itu belum cukup. Aku akan bagi lagi penghargaan kepada kamu. Aku tukar kesalahan kamu dengan kebaikan. Bahasa mudah. Aku akan bagi kamu upah kebaikan sebanyak kesalahan yang kamu lakukan. Macam mana ya Allah? Kamu asalnya di mana? Tingkat 3 ya Allah. Lalu kamu berdosa? Ya ya Allah. Jatuh? Ya itu. Jatuh berapa tingkat? 2 tingkat ya Allah. 3, 2, 1. 2 tingkat jatuh. Sekarang kamu bertaubat? Sudah ya Allah. Masuk tingkat 3 lagi. Nah, sebagai penghargaan, aku beri kamu kebaikan sebanyak kesalahan kamu. Makna aku akan naikkan kamu setinggi tingkatan, berapa tingkat kamu jatuh? Kamu jatuh berapa tingkat? 2 tingkat. Maka aku naikkan 2 tingkat. Sekarang kamu bukan layak tinggal di tingkat 3, tapi tingkat 4, 5. Akhirnya berada tingkat 5. Sehingga makom orang yang bertaubat daripada dosanya, itu lebih tinggi daripada makomnya sebelum ia berdosa. Sebelum berdosa di tempat tingkat 3. Lalu jatuh tingkat 1. Lepas bertaubat, naik tingkat 3, ampun dosanya, dinaikkan lagi. 2 tingkat. Sebanyak ia jatuh. Bayangkan. Dan itulah Allah suka tu karena itu tadi. Sekarang bayangkan kalau kita tidak diberi bakat berdosa. Allah tak bagi kita bakat berdosa. Macam malaikat. Hidup kita macam tu. Kalau Allah letakkan mula-mula tingkat 2 lah. Macam tu. Naik tidak, turun pun tidak. Nampak di situ hikmahnya. Naik tidak, turun. Macam mana? Tapi karena Allah bagi kita, Allah ciptakan kita ini punya bakat dosa, kita jatuh. Tapi juga diberi bakat untuk naik semula. Tadi fujur, tak payah naik. Daripada tingkat 1 sampai 2, 3 dia. Jadi taubat itu boleh mengangkat, bertaubat daripada dosa itu boleh mengangkat darjah manusia lebih tinggi daripada dah sebenarnya. Jadi graf iman itu maka jadi itulah keistimewaan kita. Situ Allah kata, aku cipta kamu, memanglah kamu pandai buat dosa. Dan itu rahmatku buat kamu. Tapi jangan kamu jadikan alasan. Bila kamu buat dosa, lalu kenapa dosa? Yalah, Allah aku jadikan memang buat dosa lah. Apa boleh buat? Jadi tak salahlah saya berdosa. Kerana memang Allah ciptakan
Aku ni makhluk yang pendosa. Itu salah faham hadis. Salah faham hadis. Kenapa Allah ni suka sangat maksiat? Suka banyak. Ya iyalah, kan Nabi sendiri beritahu kita. Hadisnya sahih apa? Kita ni makhluk yang sering diuji, sering jatuh, sering maksiat, sering terjerumus. Ya wajarlah, memang itu cipta Allah yang menghendaki. Jadi apa salah saya buat dosa? Saya dicipta oleh Allah bukan macam malaikat. Jadi jika saya salah, wajar. Setakat itu. Wahal bukan itu hikmahnya. Hikmahnya bila kita jatuh, ada peluang untuk naik. Kita tidak akan punya peluang untuk naik kalau kita tidak pernah jatuh. Nah, karena jatuh itulah orang mukmin, oh aku naik. Dan naiknya selepas itu lebih tinggi. Daripada 3, turun tingkat 1, lepas bertaubat, naik ke tingkat 3 semula, ampun dosanya, naik lagi. Karena diberi ganjaran sebanyak dosa yang dilakukan. Tingkat 5. Itu ada dalam surah Al-Furqan. Jamaah baca surah Al-Furqan. Di sana ada bagian akhir ibadur rahman ya. Ciri-ciri hamba Allah yang tolong pahami ciri-ciri itu secara detail. Akan kita temukan penjelasan saya tadi. Itulah kehidupan. Kehidupan itu. Sedang kita ni peniaga ke, penuntut ilmu ke, suri rumah ke, bergelar suami ke, bergelar isteri ke, anak ke, sedang belajar ke, sedang mengajar ke, sedang makan ke. Pasti kita tak terlepas daripada dosa. Ima besar, ima kecil. Takkan lepas makan pun berdosa. Ya boleh jadi. Karena boleh jadi yang kita makan belum 100% halal dari segi datiahnya. Tapi datiahnya ini halal. Sebab ini beras kan halal. Buah kan halal. Oh iya halal. Tapi belum tentu 100% halal dari segi kasbi. Cara kita mendapatkannya. Oh iya pula ya. Kalau ia belum tentu halal cara mendapatkan. Memang zatnya halal, tapi cara mungkin tidak halal. Ya mungkin di sana ada syubhat. Iya pula ya. Dosa lagi nak makan pun, ya. Jangan dosa. Tapi kena lapor makan juga. Tapi sebenarnya tak yakin 100% itu halal karena jangan-jangan syubhat. Maksudnya semakin kita faham agama, penapis filter kita tu makin halus. Ya. Filter kita makin halus. Mata hati kita memandang makin terang. Kalau dahulu kesalahan yang kecil, dosa yang kecil itu tak nampak, bila ilmu bertambah, mata hati makin terang. Jadi mikroskop yang ada dalam mata hati itu makin dapat membesarkan beribu-ribu kali ganda. Ini rupanya tak halal ni. Ini rupanya syubhat. Dulu tak nampak. Bila nampak akhirnya merasa bersalah. Macam mana ya aku makan ke tidak? Aku makan ke tidak? Tapi ya Allah, hamba-Mu ini lapar ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Makan. Karena tiba-tiba ada rasa bersalah. Setelah dikaji, betul lah, syubhat lah. Wah, lagilah kuat istighfarnya. Bila kita yakin itu ada syubhat. Wah, syubhat kan tidak belum dihukum haram kan? Kan tengah-tengah kan? Lepas makan pula, dahlah tadi merasa salah karena ia syubhat, tahu itu syubhat. Keduanya pula, lah, ya Allah minta ampun, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, terlanjur. Hamba-Mu tadi buang. Makanan yang hamba makan tidak habis, hamba buang. Mubazir. Dosa lagi. Tengok di meja makan pun dosa, di masjid berdosa. Mungkin sedang tadarus, mungkin berlaku dosa. Ini tadarus ini. Ada 5 orang. Satu kumpulan, sana 5 orang. Yang lain sudah habis 1 juzuk. 5 orang sekejap, yang kita pula, Allah lambat. Akhirnya dalam hati, apa tak lambatnya? Kumpulan kita lain. Sana kumpulan semua baca Quran laju-laju, lancar. Ni kumpulan saya seorang yang baca laju, yang lain merangkak. Ini AJK tak adil. AJK tak adil memilih kumpulan. Aku pula dipilihkan dengan kumpulan yang merangkak. Wah, dah sudah saling dengki.
Apa difikir di majlis Quran pun tak mungkin berlaku dosa? Apa kita fikir di majlis ilmu bersih daripada dosa? Bahkan minta maaf sekali minta maaf. Karena di majlis ilmu syarahan pun penuh dengan dosa. Iya. Apalagi bila si penceramah itu sebenarnya bukan mencapai agama, tapi lebih suka merendahkan orang yang tak disukai. Mengumpat sana. Akhirnya jamaah pun dah benar. Iyalah, memang dia tu. Apa itu majlis ilmu namanya? Atau bukan majlis mengumpat? Kenapa majlis itu majlis mengumpat, kemudian semua diajak, tuan-tuan, mari kita bersyukur pada Allah kerana kita berada di majlis ilmu, majlis yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ampunkan dosa kita, malaikat menjadi saksinya, malaikat mengembangkan kepaknya kita, tenang hati kita kerana kita berada di majlis ilmu, keberkatan yang sangat tinggi. Walhal dalam majlis selama 1 jam tadi, mungkin 40 minit isinya mengumpat. Isinya mengumpat, menjelek-jelekkan orang. Timbul kedengkian. Itu yang 40 minit. Yang 15 minit diisi dengan hadis-hadis palsu. Apa fikir tak berdosa? Dosa. Yang selebihnya mungkin diisi apalah itu. Datang ke majlis suruh dia dengar sekarang tidur je. Lebih baik tak payah. Lebih baik tak payah. Dengar sekarang asyik tidur je. Masya Allah, mudahnya lah dosa itu datang. Ya, memang Allah, Nabi sendiri beritahu, kita ini fattanun. Muftanun kita ini. Bukan fatan, muftan. Kalau fatan itu orang tak baik ya, suka menfitnah, suka memuji. Ini muftan, kita ini sering. Nasiyan. Dan kita ini orang yang mudniban. Allahu Akbar walillahilhamd. Jadi, bertaubat setiap masa. Karena dosa, Allah kata, jangan tangguh-tangguh. Kalau tangguh-tangguh, nanti taubatmu aku tak terima. Karena masa untuk bertaubat itu terhad. Terhad. Masa bertaubat itu ada tamat tempuhnya. Tempuh tamatnya. Sama ada bersifat khusus atau bersifat umum. Yang bersifat individu, yakni malam yughargir. Sebelum nyawa dicabut. Maka tamatlah tempuh. Secara umum, terbitnya matahari dari barat. Itu untuk keseluruhan. Jadi bagi kita, tak apa, taubat tu masih ada masanya. Karena matahari belum terbit daripada barat. Itu untuk semua orang. Tapi untuk kita masing-masing, tamat tempoh bertaubat itu bukan terbitnya matahari dari sebelah barat. Bukan. Tapi Nabi kata, malam yughargir. Malakul maut belum jemput. Dan malakul maut itu jamaah sekalian, bila datang tu, ya dia tak la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nak cepat sesaat pun tak boleh, nak lambat sesaat pun tak boleh. Tu malakul maut. Ngam-ngam. Ngam-ngam. Ini untuk kita. Berbezalah untuk para nabi. Kalau para nabi itu ialah mereka diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sama ada nak meninggal, mau mati saat itu ataupun nak tangguhkan. Nabi sendiri memberitahu kita, setiap nabi ini bila tiba masanya, ya mas sekalian, diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad diberi pilihan. Dalam hadis yang lain agak panjang, Nabi ini bila nak meninggal, tiba ajalnya, diperlihatkan dahulu tempatnya di akhirat, syurga. Lalu mereka suruh memilih, nak memilih umurnya dipanjangkan lagi ke, hidupnya diperpanjang di dunia ke, atau nak pergi sekarang. Nabi semua pilih mati.
Ingat hadis Nabi, saya yakin sudah dipelajari sama. Nabi cerita Nabi Musa AS telah latama ainai malakul maut. Nabi Musa melepuk, menumbuk mata malakul maut. Hadis sahih itu. Kenapa ya malakul maut datang menjelma jadi manusia, datang pula aku datang nak cabut nyawa. Ya Nabi Musa mungkin tak kenal itu malakul maut karena menjadi manusia, dia lepuk matanya. Faqafahu, tekupik. Malakul maut balik jumpa Allah Subhanahu wa taala, tanya, "Ya Allah, Musa tak mau mati." Aku dilepuk mataku. Malakul maut, kau pergi semula jumpa Musa, tawarkan kepadanya. Nak mati sekarang atau nak tambahkan umur? Malaikat datang. Aku disuruh Allah untuk cabut kamu, tapi itu pun bila kamu mau sekarang. Kalau kamu tak mau sekarang, kamu nak minta tambahan umur berapa lama lagi? Lalu Musa, kalau Allah nak bagi tambahan umur, seberapa? Coba, Allah suruh kamu letakkan kedua tapak tanganmu itu, nih, di atas kambing kibas biri-biri ini, yang tebal bulunya. Kau letakkan ke tapak tanganmu di atas. Gitu. Mana-mana bulu biri-biri yang kamu tutup dengan tapak tanganmu itu, setiap sehelainya 1 tahun. Setiap selai 1 tahun. Jadi kalau yang kamu tutup itu ada 1000 helai, 1000 tahun lagi lah kamu akan ditambahkan umurmu oleh Allah. Selepas itu matilah. Tak, kalau itu saya tak nak tambahlah, mati sekarang. Iya. Lalu Nabi Musa dimatikan waktu itu karena diberi pilihan tak mau. Lalu didekatkan dengan Baitul Maqdis bi Qadir Ramyah. Ya sejauh balingan batu lah. Di dekat dengan Al-Ardul Muqaddasah. Itu dalam hadis sahih. Nabi diberi tawaran nak mati. Kita, coba kalau kita diberi tawaran. Ajal kamu dah tiba. Lebih kurang ya dalam 5 menit lagi dari sekarang atau semenit. Kamu nak tambah ke atau nak sekarang? Saya yakin kalau semua kita ditawar gitu, ya nak tambah lagi, nak tambah lagi. Nak berapa lama? Ya nantilah saya pikir saya bincang dengan family lah berapa lama. Kita tak diberi pilihan, tak disuruh memilih, Nabi disuruh. Dan kita tak diberitahu bila. Satu penangguhan, menangguhkan taubat adalah satu perbuatan yang sangat-sangat bahaya. Yang sangat-sangat bahaya. Sesuatu yang paling membahayakan. Yang paling membahayakan. Karena, kan ayat yang kita sedang pelajari ini, orang yang tidak ada taubat, tanda tak sempat, mati kafir. Atau orang yang sempat bertaubat, tetapi masanya sudah habis. Sehingga Allah tak terima. Tempatnya neraka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tempatnya di neraka. Semua kita tahu. Bahawa dosa yang dilakukan oleh kita, maksiat oleh manusia, itu menjadi sebab utama masuk neraka. Wa'iyadzubillah. Dan boleh jadi seseorang itu mati dengan membawa maksiat yang dilakukan di dunia. Rugilah dunia, rugilah akhirat. Dan saat itu ia mati, wa'iyadzubillah, su'ul khotimah. Mudah-mudahan Allah lindungi kita. Saya tak heran kita bila dalam ayat Al-Quran, ada juga hadis-hadis Nabi SAW, bukan sekadar menyuruh kita bertaubat, tapi menyuruh kita segera bertaubat. Ya. Suruhan taubat di dalam Al-Quran, termasuk dalam hadis Nabi, bukan sekadar kita disuruh bertaubat, tapi disuruh segera. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Tengok. Berlomba-lomba, segera, lawan laju. Maknanya bukan sekadar taubat. Laju, lagi cepat, lagi bagus.
Bahkan ada yang memberikan nasihat dalam bab ini. Seorang mukmin kan diajar untuk setiap berdoa, bukan sekadar mohon ampun bagi dosa yang lalu, yang terlanjur. Bahkan mohon ampun pada jika sekiranya suatu hari tersilap dosa yang belum dilakukan pun sudah mohon ampun sekarang. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah ya Allah dosa-dosa yang telah hamba-Mu lakukan. Itu jelas. Dan dosa yang mungkin hamba-Mu lakukan nanti petang, besok, malam, bulan depan. Karena kemungkinan berbuat dosa masa depan itu bukan benda yang mustahil. Bahkan dapat dipastikan ia mesti. Pada masa hadapan, bagi kita manusia ini, bukan mungkin lagi buat dosa. Pasti. Mungkin bezanya sama ada sengaja atau tak sengaja. Itu saja. Sehingga bila mohon ampun pun bukan hanya mohon ampun bagi dosa yang telah lalu, tapi juga ya dosa yang akan datang. Maka dari sinilah kita tahu sepanjang kita hidup, sebenarnya salah satu di antara tugas utama kita itu paling utama, yakni bertaubat. Dan taubat kan tidak perlu masa tertentu, tak perlu tempat tertentu. Solat kan perlukan masa tertentu, tempat tertentu. Haji demikian juga. Artinya sambil kita bawa kenderaan pun, kita boleh istighfar, ingat dosa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bawa kendaraan, tiba-tiba ada, dahlah kita tempat traffic jam pula. Dah lama, tiba-tiba ada orang, wah, overtake kita, bukan main, potong kita, Allah. Hati kan berdesing kan, kita pun, parah. Kita mesti sudah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya kan? Apa kita menunggu nak istighfar karena kesalahan itu tunggu malam Jumat depan? Iya. Dah sampai pejabat kalau tiba-tiba nak pakai kita, lah pula lah. Saya dah nampak dari tadi lah nak pakai situ supaya terlajak kami pusing. Dah tunggu. Apa? Tengok. Apakah itu sebetulnya keinginan hati yang baik kita cakap begitu? Kan tak baik kan? Itu belum lagi kawan apa kita turun pula. Tak apa hati saya, tak apa hati saya. Apa cik, apa itu perbuatan yang terpuji? Coba. Itu belum lagi masa kerja. Itu baru dalam kerja. Belum nanti di kantinnya. Belum nanti jika terpaksa jumpa kliennya. Belum lagi bla bla bla. Allahu Akbar. Banyaknya kesalahan. Apalagi kepada manusia. Paling banyak. Belum lagi dalam hati. Jadi taubat ini kewajiban yang mesti dilakukan bagi setiap kita, dimanapun, bila manapun, apapun kerjaya kita. Bahkan, ini baru belum lama saya membaca. Betul lah. Tiba-tiba kita membiarkan, mensia-siakan waktu. Makna masa berlalu tanpa melakukan apa-apa manfaat. Itu dosa. Masa dah berlalu tanpa melakukan apa yang manfaat. Itu satu kesalahan. Ya. Jadi masalahnya berapa menit, berapa jam masa yang berlalu dari kita, yang berlalu gitu saja tanpa kita melakukan apa-apa. Perbuatan yang manfaat. Apalagi bila berlalu diisi dengan benda yang tak manfaat, lagilah dosa. Jadi dosa ini mudah sekali datang. Tapi memanglah kita ini, kan Allah sendiri, akan Nabi sendiri yang memberitahu kita, bahwa kita adalah makhluk yang muftannun. Ya.
makhluk yang nasiyun. Maka taubat ibadah yang sepatutnya dijadikan ibadah utama yang mesti dilakukan tak kenal masa, tak kenal tempat. Mahma balagha minal ibadati wal ikhlasi li rabbih azza wa jalla. Walaupun orang itu mungkin telah mencapai dalam beribadahnya kepada Allah, telah mencapai keikhlasan yang tinggi, kekhusyuan yang tinggi. Yadharu qasran fi janibi khalisuhan. Boleh jadi Allah masih memandangnya ia cuai dalam beribadah. Orang yang hatinya sangat jernih akan merasa ibadah yang dilakukan walaupun baginya itu yang terbaik, dia masih yakin ada kecuaian di sana sini yang mungkin dia tak nampak, tapi Allah yang disembah nampak. Di situ dia astagfirullahaladzim. Sekhusuk manapun solat yang baru kita lakukan. Selama manapun kita berdiri dalam qiyamul lail. Sefasih apapun bacaan Quran yang kita baca. Lepas solat masih astagfirullah, astagfirullah. Sebab boleh jadi menurut kita sudah terbaik. Tapi bagi Allah, menurut Allah yang maha mengetahui zahir batin, itu belum sempurna. Kamu sebetulnya boleh buat lebih daripada itu. Kenapa kamu hanya buat macam itu? Astaghfirullahaladzim, ya Allah, astaghfirullahaladzim. Sehingga bila lepas ibadah pun astaghfirullahaladzim karena mengakui kekurangannya, amal yang banyak itu tak nampak olehnya. Tak nampak, sebab yang nampak kekurangannya di hadapan Allah yang maha sempurna. Bila yang dirasai itu kesempurnaan Allah, kekurangan dirinya di hadapan subhanahu Allah, bukan nampak amalnya, apa kesan baiknya? Orang ini akan bebas daripada ujub. Karena ujub itu sering kali berlaku, puncanya melihat amalannya. Orang yang pandangan mata tertentu pada amal, aku dah buat, pasti ujub lah. Itu pintu ujub yang paling besar sekali terbuka itu. Macam mana menutup pintu ujub? Jangan melihat amal kita. Apalagi melihat kesempurnaannya. Melihat pasti ada kurangnya. Habis kalau tahu melihat amalan macam mana? Melihat bahwa kita mampu beramal itu pun pertolongan Allah. Melihat adanya pertolongan Allah pada kita sehingga kita mampu beramal. Bila kita melihat ada pertolongan Allah kepada kita, kita tambah syukurnya. Tapi kalau melihat amalan kita, kita kagum. Akhirnya ujub. Dosa lagi. Memang datangnya dosa ini sangat mudah. Dan itu memang kita dicipta. Tapi jangan sedih. Yang betul tadi saya katakan. Allah mencipta kita seperti itu. Supaya kita menjadi makhluk yang paling mulia. Dengan asbab kita diberi bakat berdosa, pada yang sama kita diberi bakat untuk bertaubat, bila kita gunakan bakat untuk bertaubat ni, maka kita makin naik. Malaikat tak naik, malaikat graf dia macam ni je, mendatar aja. Kita naik. Itu kelebihan kita. Sebab itu di dunia, malaikat itu bekerja untuk kepentingan kita. Di akhirat pun nanti malaikat, kalau di surga ramai malaikat, itu pun bekerja untuk kita, berkhidmat. Kita ini dilayan oleh makhluk Allah bernama malaikat. Di dunia dan juga di akhirat. Istimewa kita ini. Walaupun kita dicipta sebagai makhluk yang sering buat dosa. Ya sekalian, untuk sementara itu saja yang saya sampaikan. Poinnya. Karena dosa ini setiap saat, maka taubat setiap saat. Sehingga Allah kata, jangan tunda-tunda. Tangguh-tangguh. Risikonya kalau kamu masih tangguh, taubat kamu nanti aku tolak. Dan sia-sia sahaja. Wal'iyadzubillah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebih yang maafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Minasyaitonir wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.